Naimbag nga malim yung amin, eten mi nga papagayam, eten mi nga sapsat, kaya nagagayam kin Kristo. Umay kami maning kadagiti na tayo nga pagtingan nyo, eten iti stasyon tayo, KPRP 650 AM, Pinoy Power Media. Ti programa, ti suro ti Biblia, inandamang kada kayo, ti sibubukil nga Church of Christ, ulit Iglesia ni Cristo, ti barong atulad. Ti Iglesia isung may lasin nyo, baiten ti panagaramat na at may sa tinapay, may sa kupa, kentubog tiyo, basta panagkomunyo. Dahil ito ikit may sang pagkakitaan, iti napudno nga panangbigbig, iti panakatay mo na sakripisyo niya po tayo sa Kristo. Tapno na maadaan tayo kakabsat, iti nanamat, ti pananakaisalakan, kaya ti biyag na nayon. Kada kayo amin, iten mi nga dumdumig iti stasyon, ti radio, KPRP 650 AM, kaya kada kayo nga sumagsubaybay iti Facebook Live, iti Church of Christ Hawaii, kaya ti Facebook Live tinumuti biyan. Wherever you are in the world, we are happy that you are with us this afternoon, or this evening, or this morning, studying with us the true teaching of the Bible. So, bear with us for less than an hour, and we study the words of God, that it can lead us to eternal life, our eternal salvation. Kayo mga kaibigan at mga kapatid na nakikinig at nanonood sa Facebook Live, saan man po kayo naroon, magandang umaga, magandang gabi, magandang hapon po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa patuloy na inyong pagsubaybay at patuloy na pag-aaral ng salita ng Panginoon sa pamamagitan ng programang ito. At kami po ay nasisiyahan at ito ang mga inspirasyon po namin upang magpatuloy sa aming gawain, dahil sa alam po namin na sa pamamagitan ng programang ito, kayo ay natuto o kayo ay mabinipisyuhan ng espiritual dahil sa mga patuloy na ating pag-aaral ng salita ng Panginoon. Kada kayo kakabsat nga at dati na dumaduma nga paset tilubong naimbag nga malimyo, naimbag bigat karabiyo. Sabi ko mata, mabendisyonan kayo, baiten, iti patuloy mo nga panangantaba iti dito nga programa. Iti kadami, kada kayo, iti dito nga kanito, sapay ta, adda, iti maadal tayo, nga mangtod manin ti panakapabilig, iti panagpamati, iti tunggal maysa. Kaya kada kayo ay iti nakabsat nga saan pa, nga naipasit, iti bagay niya po tayo sa Kristo, dahil kuma iti mga lukoy, iti puso tunggal na sa kada kayo, tapnon maitunda kayo kuma, iti panagtulnog iti Ebanghelyo na po tayo ngay sa Kristo. Alawin iti kada tayo, bakasyon iti Hawaii, magyaman tayo iti Gundaway nga maramat tayo iti dito ko programa kita sapay dati apo ti patuloy nga magtaglit ti panakabendisyon dito ko programa dito yung istasyon ti radio beti panangi 111 ni Miss Amy Anderson iti ay ti Hawaii na imbag nga malim tayo ay iti nakakabsat iti intayo nga road pag sasaritaan iti deti nga malim kiti isu di jay una na panangalukoy ti tao iti kadam iti radyo ay iti nakakabsat wenno iti kada tayo iti ruwan may sang akim iti may patungpal kada tayo nga mga kasaba sa dinuman tayang tayo magpipilyan tayo nga lugar, magpilyan tayo panawin. At dati dyan may sang akim nga ipatpatumpal tayo. Dadi inawat tayo nga pagripingan, manipod kinapo Diyos. Dito kit iso ti panangalukoy kuma,
iti panangalukoy tayo kumay ti tao amayapon iti di arban ni Apo ting Jesucristo baitin ti pannakaikasaba ti Ebanghelyo. Lagi po tayo nga dito ikitbili ni Apo ting Jesucristo ti pannakaikasaba ti Ebanghelyo. Idi kinunanain kayo kiti kasabayo ti Ebanghelyo iti suami na parsuwa. Dito yung Ebanghelyo ti Roma 1:16 kunana iso ti pannakabalin ti Dios sa may pahay ti pannakaisalakan ti tunggal may sa kamamati umuna di kiti Hudyo kastabot ti Grego. Kaya nangasawin kasapulan nga alukuyin tayo ti tao. Baitin iti Ebanghelyo ni Apo ting Jesucristo wenno ti sao ti Dios. Tapnon ti tunggal may sa kumahay ti nakabsat nga dingeg iti dayta nga sao ti Dios. May tunda kumakenkuana mapagtulugan na kuma dayta nga sao ket may tunda iti panakikaykay sa iti Apo iti sitong ni Apo ting Jesucristo iti nasantuan nga bagina nga isu dayta ti iglesia. Dayta namin iti panggep iti pannakaadda ti iglesia iti nakabsat tapnon ti kasta ket maijay nga tipunen ni Apo ting Jesucristo dagiti suamin ang mamati kinkuana. Naglagay po tayo nga di mo nga siglo kinunana kapitulo 12 versikulo 47 in the English version kunana, and the Lord added to the church daily those who were being saved. Dagiti may salsalakan inayon iday ti Apo iti nasantuan na iglesia na. Dagiti ti kapuna nga tupi ko tayo panangalukoy ti tao ay tinagkakabsa. May sa nga akem nga saan nga nalaka ang sipod ta kasapulan nga masurot iti pagayatan niya po ting Jesucristo iti wagas nga panangalukoy kadagiti tattao tapnon masurutan da kumatidalan iti pannakaisalakan ket saan nga plano sa awno awan iti kalintigan ti sinuman nga mga ramin iti anyaman na plano ngimkit di sumurot iti adan nga naiplano ni Apo ting Jesucristo ti nailanad iti katulagan na nga iso ti baro nga tulad. Iso nga iti panangalukoy ti tao adda dagiti saan nga umiso nga wagas ti panangalukoy adamot dagiti umiso nga wagas. Kita mo tayo nga no saan nga umiso di ay panangalukoy mo iti tao. Ti resultana kamali nga pamati awan siya serbina. Kasi nadamay sa nga proseso at dagiti na ibaga nga kasapulan nga anuruten saan tayo deta nga basaan tayo nga magunod di jay kalikagong nga pagbanagan na no han tayo nga surutin di umiso nga proseso. Detoy iti pagtaktakdiran ti Church of Christ ay tinakakabsat nga agsarita tayo kas adda nga saritaan ti Biblia. Umuna nga Pedro 4:11 dete motto ti Church of Christ is speak where the Bible is speak and be silent where the Bible is silent. So iti panangalukoy iti tao at data digiti saan nga umiso nga wadan at data digiti saan nga umiso nga wagas iti panangalukoy kadagiti tao tapno nagpamati. Unahin tayo dito iti nakabsat ta dito iti makita tayo nga estratehiya itatta digiti kaduan nga kunkuna nga mangi damdanon kadagiti sa ni Apo Dios kadagiti tao. Kaya kulayan nga pakaawat nga tunggal maysa nga nakaigam ti Biblia nga may kaskasapati sa ni Apo Dios may maysa iti punteriya wano may maysa iti gagin may maysa iti panggap deta ket mga lukoy iti tao nga mangpanaw iti biyag na nga managbasol ket maakay nga mapan iti sidong ni Apo ting Jesucristo
ito nagtiglesia na tapno ni Jai nga maki may sa kadagiti mamati ket agbalin nga ulo da niya po tayo ng Jesucristo ay tinagkapsat. So anya daligiti saan nga miso nga aramiden ti tao nga pangalukoy na iti tao. Umuna di ko na tayong estratehiya kadagiti yung alalda. May isang pagkaalukuyan ti tao kadagiti yung alalda. Kit iso dagiti nalalatak na tao nga nalaing iti panagsarsarita. DJ nagampura saan nga puro nga saon ni Apo Dios. Ngam nagampuran kadagiti sarita nga pangayayo iti ritna iti tao. Detoy mabasa tayo iti una nga Tesalonica kapitulo 2 edi versikulo 5 kastiti ko na ni Apostol Pablo iti nagkamsa. Ti pamagbagami sa anabuyogan ti alila wenno kinarugit wenno ti ulbo. No saan ket akas ti pananganamong ti Dios kada kami ang mapagtalkan ti Ebanghelyo kasta ti panagsaomi. Saan akas kadagiti mga ayo kadagiti tao no di ket iti Dios amang suot kadagiti puspuso tayo. Takas pag-amuyo uray kano di kami aramatin ti panagsao a panangalalyo wenno aniyaman a pangabong iti kinagom masaksyan ti Dios. Ayat nagabsat ni Apostol Pablo. Iti panangikasabatayo iti Ebanghelyo ni Apo tayo Jesucristo. Ti panagsao tayo saan kuma nga mangayayo kadagiti tattao. Baitin kadagiti napintas nga panagbalbalikas. Baitin kadagiti banbanag nga pangayayo amuyo dijay kuna tayo nga manangalilaw dijay manangalilaw kadagiti tattao kang runaan na dete mangsuitik iti tao. Dete estapador ko na tayo man. Amuyo na kita estapador. Nalaing iti panagsarsarita. Nasamit dagiti dildila da. Iso nga adda dagitay mabudol na tayo iti Pilipinas. Nga baitin laing iti panagsarsarita dagiti nga tattao. Ket di na mapupuutan nga itid dagiti kwartada, itid dagiti alasda ng gayam, dagijay ket nadalalaeng baitin iti panag kinapintas dagiti panagsarsarita da. May ayo da jerik na ti tao, baitin kadagiti nasamita panagsarsarita. Di nakana nga panangalalyaw. Amo di panangalalyaw naon nagbasit nga sarita. Dati ket ararcho haan dagitoy nga pudno nga sao isungan espirituan tatiliwenda dijerik na ti tao dije kayat ti tao nga denggen dije kuna ni Apostol Pablo ti Colosas nga ije kapitulo 2 bersikulo 4 kunak daytoy tapno awan kumati mga lilaw kata kayo kadagiti sao a makauyi-uyot. Saan nga mabalin a pangalukoy ti tao iti espiritu na bana dagiti sao nga makauyi-uyot. Ngem daytoy iti kayat nga denggen ti tao. Daytoy di sarsarita ni din Apostol Pablo kadike ni Apostol awaken ni ubing nga Timoteo nga ti tao saan uno mauma kadagiti nasayaat kanay baga susuro ket mapanda kadagiti sarsarita nga natawan kuna natoy iti kapitulo 4 may kadwa nga Timoteo ti versikulo 3 kaumay ito ti aldawa di danto maanusan tinasaya ta sursuro no di ket idinto nga dagagatel kadagiti lapayag da mangurnong danto kadagiti manursuro kas mainugot ti kinagaramugang damot lain
ket yadayudan to ti pagdengeg da ti pudno, ket sumya sida amapan kadagiti parparbo asarita. Ayat na kakabsat, dito ti ayat kayat ti tao nga denggen, dagiti sao nga makayauyot, dagiti sao nga pangalyong, dagiti adada nga paggugusto ti tao. Kitamuyo, dito yung estratiya agbalbalaygi. Ta makita tayo ti resulta, dagiti grupo nga daan ti kastoy nga wagas, at daan dati dadakkel na grupo. Ayat ti nakakabsat apay, ikasabada, iti ebanghelyo nga mahaan nga whole truth, dito ket half truth, at dagiti kinapudno, ngem, dagiti daduma, may sa nga banag nga pangnalilaw iti tao, tapnon guyo-guyin dagiti tao nga sumurot kadakwada. Iso, dito ket saan nga uniso nga pangalukoy iti tao, agsipod ta dito'y awan serserbina nga kaskuna ni Apostol Pablo, ta dito'y parparbo nga sarita saan nga puro nga sa unya po Dios ti pagkawisan iti tao. May kadua nga saan nga miso nga pakalukuyan ti tao, ay tinakabsa. Ket iso di jay agsapol iti pakaidayawan na. Kitahin tayo pa'y maminsan ti umunang nga Tesalonica, Kapitulo 2, di versikulo 6. Tuloy dito basa tayo muna na. Ket di kami mo't sapulen kadagiti tao ti pakaidayawan. Ure ti biyangyo, ure kadagiti sabali, idin to akan tagin mo kumati panagturay, akas apostol ni Kristo. Ano ko ng Pablo? Saan mi nga sapulen ti pakaidayawan mi. Kamuyo, dito ti maysa nga nagaladlidigat nga pasit. Nga dagiti mangidadaulo kadagiti dadakila pamati. Dagiti ikit may tantanaok, dagiti ikit may dadayaw. Ayten mi nga papagayam no kitain tayo ni Aputeng Jesucristo ni kanuman. Saan nga nagbalin nga natanok ni Aputeng Jesucristo. Imay ti dito nga lubong, saan nga pinabigbig katanukan iti dito nga lubong. Ngem imay akas maysa nga adipen. Kadagiti tao, kadagiti kanal tao, ay iti nakakapsa. Isuda nga may kasaba iti sa unya po Dios. Maysa nga makita tayo iso iti panakabigbig dagiti nga tao. Panang pabigbig da iti kinasasino da. Nakasapulan nga mabigbig dagito nga lideres. Tapno iti kasta adda dayay panagpanakkel dagiti kamkamang da. Kakitain nyo ni kastoy nga pangulo mi adda iti kinasirib adda kinalaing ang kasdiay so nga dito iti iniiwasan ni Apostol Pablo ay iti nakakapsa. Dito iti saan nga kinayat idi ni Apostol Pablo. Dito iti kapunang iti panagsurat na kadagiti taga Corinto kunan iti Kapitulo 4 iti versikulo 1 gingana iti versikulo 5. Gapuna idinto nga adda kada kami dito nga panangaywan kas ti panakagunod mi ti asi saan kam nga agkapoy. No di ket nagpanawan mi dagiti nalimang nga kababain adi kam agsiksikap ken saan mi nga kilkilwen ti sao ti Dios. No di ket iti panangiparangharan iti pudno itarik mi iti bagimi iti konsensya dagiti amin na tao iti matang ti Dios. Ket no ti ebanghelyo mi naabungan pelaeng naabungan na may paay kadagiti mapukaw. Kadakwada ti Dios na ilubungan binulsik na dagiti isip dagiti saan na mamati. Tapno di agparang kadakwada ti lawag ti ebanghelyo ti dayag ni Kristo isu aladawan ti Dios. Tadi kami ingkas kasaba dagiti bagbagimi. No di ni Kristo Jesus nga apo ket da kami dagiti kas adipinyo gapu ken Jesus. Ay iti nakakabsat ni Apostol Pablo na patakti panagkunana nga oray iso na saan nga nagpabigbig
nga nangingkas kasabati bagina nga kas isuti katanukan. No pa'y bigbigan tayo ni Apostol Pablo kadagiti nga aldaw nga may sa kadakil Apostol Gapo kadagiti naramid na nga panangit wan panangit kasabati Ebanghelyo ay tinakakabsat saan nga intanok na Apostol Pablo ti bagina saan nanging kasabati bagina ngimkit di ay tinakabsat nagtali na nga nagpakumbaba agsipod ta saan na nga inako iti maysa nga dayaw agsipod tati amin nga yan ti dayaw kukwa niya ako Diyos. Kadigiti nga naldaw kaya tinagkabsat kitain niyo dagiti nagkado nga grupo ti pamati dagiti mangitagtag ay ti bagida nga kaslagit din awan ti panakaisalakan no saan tayo nga patsin dagiti pangpangulo dagiti grupo ti pamati nga kaslagit din awan ti pamati tayo ganapo tayo sa Kristo no saan tayo nga patsin nga umuna dagiti bigbigan da nga kaslanang idadaulo ti dagiti nga pamati ay iti nakakabsat awan ti sabali nga mas kasaba iti dayto nga lubong no saan lain nga niya po tayo ng Kristo. Iti 4:12 iti libro ti Aramid tawan ti sabali nga naga mabalin apakay sa lakanan nga naitid manipod langit no saan nga nagan niya po tayo ng Kristo. Kung nagkitawan ti sabali apakay sa lakanan uri sa sino tawan ti sabali nga nagan iti babaen ti langit ara naitid kadagiti tao apakabalinan tayo amay sa lakan. Anya de nga naga, iti versikulo 10 kuna na amun yung dagay amin kadagiti amin nga amuy iti Israel. Nga tinaga ni Kristo at agar Nazaret. Isungen lang sayo ti cross ket pinagungar ti Diyos kadagiti ratay. Gapo kan kuana dayto detay a tao at daas isa sa lunat iti saklang iyo. Deje nga naga na iti nagapsan. Deje agnagan ti Kristo. Deje na ilan sa cross. Daytoy tinagan nga naitid kita tayo napakabalinan tayo amay salakan awanin ti sabali pa nga patsin tayo ay tinakabsat ti bilin gabay kasaba kita Ebanghelyo daytoy ket may papangka na puting sa Kristo awanin ti sabali nga nagan pay no adda ti mangibaga nga kasapulan nga patsin tayo di bigbigbigan da baon di bigbigbigan da anak ti Dios di bigbigbigan da nga iso ti Ama anak kaya ni Spirit Santo di bigbigbigan da nga apostol ako na da siya ti apostol siya ni kastoy awan iti pamalubos wen otoridad niya po ti Kristo nga dagitoy kasapulan nga patsin sakbay nga patsin tayo niya po ti Kristo ikasaba tayo ni Kristo nga iso ti pangalukoy ti tao saan tayo nga kasabat tayo may nga tao tapno maalukoy nga iso tapudno ay iti nakakasa nadamang ibaga nga iso na apostol may isa nga salungasing iti Biblia han tayo nga patsin digitigat pangalalyog lain nadamang ibaga nga iso baon han tayo nga patsin tayo may sa timbaon ti Diyos para panakaisalakan nila ang puting sa Kristo. Naiso na anak ti Diyos, may sa ti anak ti Diyos. Ay tinagapsa. So, awan ti sabali nga pangalukoy kuma. Iti maysa nga sana mamati tapno mamati no di iti sao ni Apo ti Kristo nga ti may kan iti suamin na pamadayaw awan sabali no di ni Apo Isus. Saan tayo nga sa pulin ti pakaidayawan iti sabali. May katlo iti material labanan amuyo may san nga wagas dagiti adu nga grupo kadagiti nga lagda kiti so iti pannakaaramat dagiti material labanan adda dagiti no pay kunata yung napintas nga panggap
di panggapkit na pintas. Saan tayo nga ibaga nga saan nga nasaya, di panggap. Di kay panggap nga tumulong. Ay tinagkakabsa. Di panggap nga tumulong iti sa bali nga tao. May sa di nga makadiyos nga paguskusan. Ngimno aramatin tayo dito. Tapno pangalukoy tayo iti tao. Tapno naalukoyin tayo iti tao nga magimay-maysa iti dito ng grupo ngayon tayo. May sa dito nga may sa lungasing iti pagayatan niya po Diyos kit saan nga umiso nga pangalukoy mo iti tao. No adda iti libre nga panagagas, libre nga agas, nagpinta sa banat. Ngem no aramatin tayo dito nga pagalukoy mo iti tao. No irapin mo dito ijay panggap nga panangasaba iti tao. Isaan ano miso dito nga waga sa pangalukoy iti tao. Material abanag dito. No adda dagiti mabisbisina. Kitin ka mangisagot ka dagiti pangsaranay gapo iti kinanumod iti nga tao. May kantayo iti agserbi ken kuana. Siguro makalawas nga agserbi ken kuana maitid kayo. Well and good. Andan nga nagpintas. Ngem no irapin tayo. Ija panangtid mo iti deta nga tulong ket gundawayam. Dija panangawis. Iti buno pa na kasaba iti ebanghelyo na puti Hesus Kristo. Dija ket saanin nga puro nga tulong agsipod ta adda iti sabaling agenda. Deta ket pangalukoy mo iti tao. Tapno iti kasta sumurot ken ka iti ayan mo nga grupo ti pamati. Ayat tinagkakabsat. May sa dito itata nga nalatak nga pangawis ti tao. Adda digiti dadak na grupo nga mga arami ka digiti ubanbana nga iparangda nga isuda ket anda iti puso nga tumulong iti tao. Dagas ka digiti tumulong? Saan? Ni kano ket saan? Apay mabasa tayo mo tayo. Nga kasapulan iti gundaw no adan tayo ti gundaway at tumulong tayo kasa mabasa tayo iti libro ti Galacia iti kapitulo 6 iti nakausa kunana iti pasetti na Santo na Surat kapitulo 6 versikulo 10 iti kasta karon numadaan tayo ti gundaway aramidin tayo tinimbag kadagiti amin na tattao ket nang runa kadagiti kabbalay ti pamati. Kita pintas ang tumulong tayo. Ngem no, iti itutulong mo panang saranay mo iti deta nga gayem nga kasapulan. Ket irapin mo wenno gundawayam dedya panangabis mo iti panangikasabang iti ebanghelyo. May sa dito nga saan nga miso nga wagas ti panangalukoy ti tao. Apay, kitaan tayo iti nasanto na surat, ay iti nagkakapsat. Saan nga gaputa, kuna tayo nga, saan mi nga kaya? Nga magsipot ta, kinundinan na po tayo Hesus Kristo. Amo iti kapitulo 6, iti libro ti Juan. Dito yung mabasa tayo, nga niya po tayo Hesus Kristo, kahit nang pakanidi, kadagiti rinibo nga tattao. Iti kapitulo 6 adda nga nang pakaan niya Apo Hesus kadagiti rinibo nga tattao. Ket kalpasan na pimanaw ket iti sabali nga lugar na pan iti sabali balasyo iti baybay ngem mas daaw agsipud ta iti dumano di jay adumanin dagiti tattao nga agurure ken kuana kita mo yun di jay kunan ni Apo Hesus Kristo iti kapitulo 6 versikulo 26
kunana kitimdingan niyo ay tinakapsat. Ni Jesus mong bat kadakwada ket kinunana. Pudno-pudno ko nakada kayo sa pulendak sa anagaputan nakakita kayo kadagiti pagilasinan. No di ket gaputan nangan kayo kadagiti tinapay ket nabsug kayo. Ayatin nakakapsat, no ti pangalukoy mo iti tao. Ket isu iti kasapulan ti tao kang runaan na iti buksit tayo nga makarik na iti bisin. Mali nga wagas nga pangalukoy. Ti tao mamati gaputan damakan na. Saan nga di sao? Ti pakaalukuyan na. Saan nga di puro nga sao nga denggen na. Ti pakaalukuyan na no dikit. Maalukoy ang sipon. Taadda. Di tulong mo nga mangip ija bisin na. Ayaw tinagapsat. No, mamati gapo. Tama upte bisin. Anak ko na napiso. Sa pulundak sa anagapo. Tanamati kayo ti pagirasinan. Puno sa pulundak sa anagapo. Tanamati kayo ti saungan ay kasabak at kayo ngumkit. Di gapo tanangan kayo kat nabsuk kayo. Ayaw tinagapsat. Ado ti kasta. Agsipod ta pagkapuyan ti tao eh. Kagruna na iti pagiryan tayo nga Pilipinas nga nanumo. Dagiti tatkao, nanumo. Ado dagiti nanumo. Nga kapata tayo. Ket no deta ti ijayam ay kasla makurkura na manok. Padasem. Iti deto yung estratehiya ta kitayam no di agkarimbuyutan. Dagiti umay kang kauray saan mo nga awisin. Agpipiran adagiti umay. Apay, ang sipod ta sa anda nga araken di dia sao nga may kasaba no dikit di araken da di pangiptibising may sa nga kamali nga pangalukoy ti tao tapno ti kasta mamati kini Apo Dios. So no adda dagiti saan nga umiso ay tinagapsat nga wagas ti pangalukoy ti tao at dapat dagiti umiso nga wagas. Riparin tayo man di jay kinuna ni Apostol Pablo kadagiti taga Roma. Iti kapitulo 6, ijay, versikulo 17. Ngamiyaman pa iti Diyos, tanupay pinag-adipon kayo diti baso. Nagbalin kayo anatulog kadagiti puspuso iti diya kita ti surusuro anaka surusuruan nyo. Dagiti taga Roma nagbalin da nga natulog. Ija kita ti sursuro nga nakasursuruan da. DJ nagtulugan dagiti taga Roma kiti isu di ebanghelyo nga ibagbagan ni Apostol Pablo nga kasapulan na may kasaba may ipay ti panakaisalakan ti tunggal may sa namamati. Dito yung ebanghelyo adaan ka dagiti bilbilin nga kasapulan na pagtulugan ti tao. Kung sapula surutin na dagitoy nga sao tapnon isu iti mang pasingkrin mangalukikin ka nga maadaan ka iti napintas nga kasasad pan nakapakawan di basol pan nakaisalakan na iti nakapsat isu nga anya ti kasapulan nga ikasabatayo iti tao anya ti kasapulan nga manggag ti tao ay iti nakakapsat. Deja ayat ni Apo Dios. Yan. Dito agad siguro pag may mesahan tayo. Uri sa sino, katawag sa bali, nga kasabata yun o di, deja dakil nga ayat ni Diyos kada tayo. Ni Apostol Juan, iti pa nagsurat na, iti kapitulo 1, kapitulo 4, 7, aging gana, iti versikulo 10, iti munang asurat na kunana. Ay ayatek agdidinungo tayo tati ayat ag tao diti Dios. Ket tunggal may sa agayat na bukal ti Dios, ket amuna ti Dios. Ti saan nga agayat saan nang amo ti Dios? No tati Dios isu ti ayat. Dahito iti nakaiparangarangan ti ayat ti Dios kada tayo. Ngayon baon ti Dios ti anak nga bubugtong ti lubong tapno agbiag tayo gapukan kuana.
Ket dito iti ayat sana gaputa ayaten kayo ti Dios no dikit gaputa isu inayat na tayo. Ket imbaon na ti anak na adato na subot kadagiti pasbasol tayo. Dito ti kasapula na may kasapa. Pangaluko iti tao. Di ayat ti Dios kata tayo ayat ti nakabsat. Nga haan nga gaputa ay ayaten tayo ti Dios. Saan agsipot tada tayo nga ka panagbaso. Nagsalungasing tayo iti pagayatan ni Apo Dios. Dito gapuna nga imikay kada tayo ni Apo Dios na isina tayo kunkuha naggapo iti kinaman nagbasol tayo. Awan ayat tayo ngem impakita ti Dios deta nga ayat na baiten ti panangibaon na kanaputi nga Kristo ti dito nga lubong tapnon iso ti mangibaklay iti basol ti tunggal maysa kada tayo ayatin nakakapsan. When dito iti kasaba tayo papan iti ayat ti Diyos kada tayo nga saan tayo nga kinid daw nga umay kumadya anak na tapno iti kasta ket mangikaro ti basol tayo ngem voluntaryo ti ama nga nangibaon di anak na tapno iti kasta idya ngem pakita na ti dakkel nga ayat na kada tayo aya ket iti panangipakita na iti dakkel nga ayat na kada tayo ayat na kabsa sante tu wano awan kuma iti rason nga di tayo sumurot kadagiti pagayatan di dyan nagayat kada tayo talaglagipin tayo ayatin mi nga papagayam nga no da tayo ket sumurot wano da tayo ket sabtin tayo di dyan ayat di dyan ket makunkuna nga parabor di dyan parang idato ni ama di anak na di ket parabor no sabtin tayo di tang ayat ti Dios ayat ti nakausap iso iti manglunag iti puso tayo nagaputa kayat iti may salakan surutin tayo wano sabtin tayo detang ayat baitin iti panagtulnog tayo kadagiti bilbilin ti Dios iti Juan 14:15 no ayatin dag tungpalin nyo dagiti bilbilin ko so deta ti kang runaan nga umiso nga pangaluko iti tao di ayat ti Dios ngay kadua pangalukoy iti tao di karkari ni Apo Dios ti kari ni Apo Dios laglagi pun tayo iti saan nga panakabaybay ati tunggal maysa di kari ni Apo Dios saan naging kari nga bumanang ka deta maysa nga banag nga kayat mingay pagkaawan ngem ti kari ni Apo Dios isu ti saan na nga panangbaybay kada tayo iti kapitulo 13 iti libro ti Hebreo kadagiti suamin nga kari ni Apo Dios kada tayo ito nagabsat saan nangin kari iti babaknan tayo ngem ti inkarina ti saan na nga panangbaybay kada tayo iti 5 kunana ti panagbiagyo maya dayo kuma iti kinaagom iti pira amapnit kayo kuma iti adda kada kayo tayo sumutlaing kinunana saan kanto apanawan ket di kanto mo baybayaan detoy nga masuot no addan tayo mutlaing kakabsat iti natulog nga panagtulog ka na po tayo sa Kristo apay una ta no titarigagay mo ket isu panag-interes mo ket isu iti kinaaduti sa likwam iti dito nga lubong nalabit isu tilapwe iti kuna tayo nga isu dito tilapwe iti panagtulog mo ka na po tayo sa Kristo dito iti panglapwe tapno maalukoy ka nga sumuro ka na Pisos apay kuna ta handa nga yung karikin ka ti ginabgabsuon na kinabat na ngam ti kari na kinkakabsat saan na kanto nga baybayan iti panagsaon na po ti Kristo di libro ti Matthew o lang panagkararag ko na tila inkararag na dem kadakam ti taraon mi itang aldan kapitulo 6 versikulo 11 de ikararag mo aya saan nga ginagabsuon
ngem ti ikararag mo, it dem kadakam itati taraon mi, iti inaldaw. Ayat ti nagabsat, dito ti kari ni Apo Dios, nga saan nanto nga panang baybay akin ka. Iti kapitulo 6, mabasa tayo, ngayon iti versikulo 25, nga kuna na di kayo madanagan, di kayo maagawa, maipay ti biyag yun, anya kanin yun to, uno anya tinuman yun to. Ket ure ti bagiyunan niya ti kawas yun to. Saan ayan ang nangdo na ti biyag ng ti pagtaraon, ken ti baging ng ti kawas. Ayat ti nagkabsat, dito ti kunan ni Apo Tingno Kristo. Saan mo nga pagkatanagan, yun na. Noanyat ka na, saan mo nga pagkatanagan, noanya isuot mo. Noanya itinumam, apay. Kuna na, no. Dagiti, kuna na, dagiti tumatayab, dagiti siya di langit. Di da agmula, di da agani. Di da agurnong ka, dagiti kamkamalig, kit na wayo, anay langitan, taraonan na ida. Saan kayo aya anapatpateg unay ng ibisuda. Anyaman nga paraswan ni Apo Diyos iti dito nga lubong, datayo ti kang runaan. Ayaw ti nagkakapsa. Kit no saan na nga baybayan, dagiti babasit nga banag, nga pinaraswan na iti dito nga lubong, tapno nagyagda. Dikit din nakarakaro, iti panang taraon na kadatayo. Kaya, ngayon niya, di biro ka ni Apo Diyos. Biro kanya nga muna ti pagarian ti Diyos, kinti kita lintig na kit iso amin, di kiti kuman banag, may nayon danto kata kayo. Ti kari ni Apo Diyos kakabsat, agdaan iti kay batugan, nga kasapulan nga aramidin tayo. Kaya, agda di jay, kari, ngem kasapulan nga agda aramidin, paaramid na kata tayo, tapno magunudan tayo dito nga kari. Kaya, kuna na, umuna, nga birukam ti pagarian ti Diyos. Amin, digito, anya digito, dagiti kasapulan tayo ti dito nga lubong. Saan na tayo ito nga baybayan? Itid na dito amin, kada tayo. Iso nga, dito ti pangalukoy tayo ti tao. Didi kinasaya at kinaimbak ti Diyos. Nga saan na nga panang baybaya kada tayo. Kita umuna nga yung kla tayo, ti biyag tayo kankuana, kat no agda tayo kankuana, iti nagabsat. Doon na isalakan tayo na dati yung iglesia na ti kari ni Apo Diyos ka saan nakanto nga baybayan ti taraon anyaman nakawispag tayo nga agdanto nga ipain na ka kari ti Diyos kahit beta tungpalin na at tungpalin. May katlo nga pangalukoy ti tao. Didi ay umiso nga panangalukoy ti tao. Didi agunguna. Anya di gungguna, dahil tikit pang nakaisalakan, dahil tikit kibiyag ng nanayon, dahil tikit pang nakipagnaed ti Diyos, pang nakipagnaed tayo di langit. Yan tangay kinunan niya po tayo sa Kristo, iti kapitulo 14, di versikulo 61. Uno, yung ganag 4 ko na kumain. Di ko magpulkog, tigit puso yung mamati kayo ti Diyos, mamati kayo umit kaniya. Ija balay niya makadado nga pagyanan. Kasi sabi nagastak yun na kumakada kayo inna. Kaya kasanaan kayo ito pagyanan. Kaya nina, kaya siyaganaan kayo ito pagyanan. Umayak to kanin, tapno alain kayo ito kanyak matlain. Tapno na adin no tiyan ko, adda kayo matkuma. Niya po tayo sa Kristo kayo tinagabsa. Adda diya langit, kadagiti malaldaw. Adda diya itinasagana nga pagtengan, ti tao tiyag manayon. Kahit kung na ni Apo Isus, umayak to manay. Kaya talain kayo ito kanyak matlayan, ikuyog kayo ito kanyak matlayan, tapno no, dinutihan ko, adda kayo matlayan. Tika rin niya po tayo sa Kristo, iso ti pan nakipag na kayo kinukuha na dyan langit, nga kadwata ito ti Ama, ti Diyos amang nakabali namin. Dito ti pangayahay tayo ti tao. Nga kasapulan, nga iti dito nga lubong kabayatan, nga dito nga si bibiyag. Gunudin tayo ti pan nakaisalakan kayat nga saawan iso iti pan nakapakawan dagiti baso. Bayten iti pan nagtulnog tayo ti Ebanghelyo na po tayo sa Kristo kasada nga kari ti pan nakaisalakan kuna na agbabawi kayo ken mabaw ti saram ti tunggal may sa kada kayo itinagan ni Kristo amay paay ti pan nakaikat dagiti basbasol yun. Kitawatin yun to ti parangkap ti Espiritu Santo 2:38 ti libro ti Arame. Dito ti kasiknan
nga kasapulan nga tungpalin tayo kadagiti nga aldaw. Di pan nakaugas tayo, di pan nakapakawan tayo ti baso. Kahit ko natin na santo na surat, in kayo kiti kasabay ti banghili ti suami na parswa, ti mamati ti mabaw ti sirang may salakan to. Apay nga saan tayo nga tarigagaya na gunoden. Apay nga saan tayo kuma nga pag-iinunnaan nga pagtulnugan dagito iti nagabsat yang tangay ti karin ya puto Isu Kristo pan nakaisalakan pan nakapakawan ti basol biyag nga ganayon kito numay ti panangukom nagtulnog tayo agin gana ken patay anyat kunana maitid to kata tayo ti balangat ti biyag 2:10 iti libro ti Apokalipsis. Dito ti kapuna nga dito ti kaskasabata iti tao dito ti pangalukay ti tao nga ti dito nga lugar, ti dito nga lubong, nupay, datayo, kataglakam, kadagiti adu, nga tuok, adu nga perigat. Ngam di dyan sagan nga lugar, ay tinakabsat, nga pagtayngan iti agnanayon, awan to ni yaman nga rigat, awan to iti lingit, awan to ti pudot, awan to ti bisin, adan to ti ragsak nga agnanayon. Saan mo kadi, nga tarigagay, ti agnaid iti detang lugar. No tarigagaya may tinagabsat agtulog ka iti Ebanghelyo na puto ni Isu Kristo. Kastamat nga iti panangaluko iti tao masapul nga ipakita iti kinaigit ni Apo Dios. Aya nga ni Apo Dios nupay napnuan ti kinaimbar. Nupay nagkasaysaya to na ni Apo Dios. Kasapulan nga maawatan ti tao de kinaigit na, de kinaistrikto na. Kuna nga God mean what He say and God say what He means. No aniya itin sa una kasi ipatungpal na data. No anyaman tin ibatan na nga sao. Itungpal data. Ay ito nakakapsa. Amuyo dijay ilustrasyon tayo no pa atid do kunana. Idi umuna nga Samuel kapitulo 15. Mabasa ito dito pakasalitaan ni Ari Saul nga inbilin na iti dito nga Ari. Ni Ari Saul iso ti muna nga Ari iti Israel. Kahit binilin ni Apo Dios, kitaan nyo alijay. Kitaan nyo dijay bilin na kingkwana ay tinakakupsat. Oras ang tapit yung oras tayo. Ibilin na kastoy ti kunan na iti uno kendos. Kastoy ti kunan ni Yehuba. Dagiti buyot siya tinandaanak dedi nga narabid niya apanek iti Israel. No kasano ti panangisaad na iti bagina iti bebusor kimkuana iti dalan. Idi nga simang puwet ang naggapu iti Ehipto. Itay ni kakit kabilin ti Amalek ket dadaelem nga ikisap amin dagiti ikutan na ket di ka isakitida no di ket patayem nga agpapada ti lalaki ken babae ubing ken nagsususo baga ken karkarnero kamelyo ken asno ay tinakabsat detoy ti bilin ni Apo Dios ken ni Ari nga Saul apay agsipod ta idi nga magmagnat Israelita idi nga nakarwarda iti panakadipon iti Ehipto daytoy nga Amalecitas adda nga ginubat da idi dagiti Israelita kapitulo 17 iti libro ti Exodo kunana ni Amalek may ket nakibakal iti Israel sa Jerefilim. No basahin tayo pa ditoy makita tayo diya gubat ket detoy kunana tinandaanan ni Apo Dios e di versikulo 14 kunana ket ni Yehuba kinunana ken Moses isurat mo dito iti may sa libro pakalaglagipan ket saritayem kadagiti pagdengeg ni Josue nga punasik to amamin pinsan ti pakalaglagipan ti Amalek iti babaen ti langit. Dede kakabsat tinandaanan ni Apo Dios dijay kani Apo Dios isut naking kuka ti pamalis dede ngay naramid ti Amalek iti Israelita imay ti panawin nga kasapulan nga matungpal deta nga insarita ni Apo Dios
nga ikatenan to ti pakalaglagipan ti Amalek isungan ni Samuel nga muna nga ari ti Israel deti tinabilin nga mang punas iti amin nga Amalecitas. Anya kahit nga sawen niya po Dios na igit na niya ti kinunana isot aramidin na kita muyo tapnon maayo ti tao iti panagtulog ka na po Dios kasapulan nga may pakita iti panagbuteng iti kuna tayo nga kinaigat niya po Dios sa alay nga puro ayat no dikit di kinaigat ti Apo kasi iti 3 iti versikulo 36 iti libro ti Juan anya kunana ti mamati iti nakadabiyag na nagnanayon ngem ti saan nga agtulnog iti anak saan nanto nga makita ti biyag no dikit ti pungtot ti Dios agkain kan kuana ayat na kabsatan niya kunana dagiti saan nga agtulnog iti anak saan nanto nga makita ti biyag no dikit ti pungtot ti Dios agkain to kan kuana when saan naayat niya po Dios ngem delikado nga agpungtot no saan kang agtulnog iti banghelyo no ang kagtulnog kadagiti bilbilin na agtaen ken ka ti pungtot ti Dios dedya ti panahon nga ni Apo Dios iso iti panangigawat nato iti panagibalis ken ka kakunan ti may kadwa Tesalonica kapitulo 1 iti versikulo 8 abal senna dagiti saan ang mga muti Dios ken di agtulnog iti ebanghelyo ni Putong Hesus isuda madusa danto ti agnanayon na pan nakapukaw amay sina dati sa nguanan ti Apo ken ti dayag ti pan nakabalin na when balsin na kanto niya po Dios ay tinagkamsa no di kang tulnog iti ebanghelyo iso nga alukuin da kang agtulnog tapno maiwasam ti panangibalis na po Dios ken ka ito nagsubli niya po ito ng Kristo ipangagnan to ken ka ti maysa nga sa ako na umadayo kayo kanyak na ilunod kay ti apoy kagnanayo na sa gana ti diablo ken kadagiti anghel na o deta ti panagibalis niya po Dios kadagiti tao nga saan nga naalukoy kadagiti napipintas nga sao ni Apo Dios dagiti karkari kiniimbag ni Apo Dios nga papay na kadatayo ayat tinakabsat anyan nga nagpintas dito nga nagtutungtungan tayo ngem mapanin ti oras nga pumakada manin dito nanumukap sa tiyo baitin baitin kinikapsat Melvin Ventura so nga kadwata iti dito nga malin ti dito nga rabi awisin ta kayo ay tinakapsa nga makimay-may samto manin kada kayo iti panagadag iti sa bali pa kundawa into no Domingo iti sumit lang iti nga oras alas 4 ng ganit ila 6 iti pareho nga estasyon ti radio KPRP 650 AM Pinoy Power Media pumakata kami mangibati kami iti nembag nga malimyo Brother Dario Estavillo mangirbati nembag nga malimyo amin